Dwi, Dilwyn Owen dwi. Dwi'n byw yn Glanllyn, Llanedwen, ar Sir Fôn. Dwi'n 34 mlynedd oed, a dwi'n byw reit lawr ar lan y fenai. Mae'n diawl o le braf os gael ddud. Mae'n mynd i enni a'i fagu ar fferm. Dwi'n meddwl bod nhw'n rhywbeth bach yn wahanol iddyn nhw. A dwi'n gobeithio ddim beth drwg. Ond yn y tir mae calon rhywun. Ynddo. Da chi'n yma rwan, fyswn ni hen blwyddio gannu ar gefn y feic yma. Dwi'n siŵr sa'n amball i sais yn gyrraedd heibio, mae fi'n insane, dwi'n gwerth â chi. Mae'n canu fo Hogia Llan Bob Man, bob nos lun, had i saith. Yr hoff beth eire da a sant a chwyn o gadau a sant, ond cyr yw ffarmwr oedd, ond cyr yw ffarmwr oedd. Da ni'n griw da, ysgafn, da ni'n cael lot o hwyl. Ond cyr yw ffarmwr oedd. Di person gysgafn da, dwi'n cael hwyl. Dwi'n cael tynnu coes. Ond da chi'n gwybod pan mae'n dod i'r push, dwi'n mynd i fod yn deadly serious yn y gystadleuaeth yma. Am beth un, dwi'n meddwl bod gen i bach o dympar. Dwi'n mynd gweld o'n hun. Da chi'n gwybod, dos o neb yn mynd i fynd ar yn ffordd i. Ie, yeah, fydda i'n ffrindiau efo nhw, pwydych am ddall i ddod. Pan fydd y camera yn arolio, mae'n fi fi'n ennill a di ol o neb arall. Dwi'n mynd i fod yn ail, da chi'n gwybod. Dwi'n mai ennill y gystadleuaeth yma. Dwi'n mai ar fan yn ôl i Sir Fôn. Mae wedi cael mynd i Ben Llyn, mae wedi cael mynd lawr i'r de. Mae'n amser i ddod i'r Ynys, dydy.